Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinda ibasa ti Proverbio 12, versikulo 1. Ti tao ang mangipateg iti sursuro, kayat na ang maibaga ti nagbidutan na. Kinamaag ti manggura iti panakaisuro. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Daddy, yam amok ka na kayo ni Rodora. Kaayan ayat ko. Naimbag nga orasyo, sir. Agmano at? Mabit man laing, Dario. Apay ka di, Daddy. Nang pidpidutam, iti dayta babae. Sir. Sana si kati kasarsaritak. Oh, Dario. Apay adi ka sumungbat. Nang pidpidutam, iti dayta babae, kunak? Kwa, Daddy. Naamamok iti may sa restaurant. Apay, agawit ka na, Rodora? Wandaryo. Mariknak. Di na kayat ni daddy aparakan ka. Saan? Ang mga nukas niya lang ni Daddy, tanabannog. Pasensya amla ko man ti amak, ha? Wandaryo. Di kagdanag. Amangan ngagpaiso no nabannog ni daddy. Iso akas dyan na itay inyam amunak kan kuana. Alang Rod, uray nakbit dito eh. Inakbit iti CR, kalpasan na. Iturod ka niya balayo. Sige, Dario. Urayin kalaangan ditoy. Nagbayag matan ni Dario iti CR. Kaya't kunti agawid. Mariknak. Talaga sa anak akayat ti aman ni Dario apara kenkwana. Nasayat, met. At dapay lang ni Dario iti banyo. Sir Mando? Hoy, babae. Damagin ka man. Anya akurso, tinaiturpos mo. Awan na iturpos ko akurso, sir. Gaputa sa anak ang nagtuloy iti kolehyo. Anya? Amum ka di, no anya akurso, tinaiturpos ti anak ko? May sa maestro ti anak ko, katigayat ko, mga sawa mat iti diada lakas kan kuana. Sir, Okay ka kadilahin, Rodora? Apay, saan ka mo na matagtagan eh? Sipod rimuhara kiti banyo. kuha, Dario. Okay aklaan, di nakpagdanagan. Sigurado ka? Well, itulod na kon balay. Kaya't kunti aginana. Nabanugak ngamin iti nagmalim akadak iti restaurant. Sige nga ron. Itulod kan tap numakay na nakamatan. Kat, ulitak niyang kindaw iti pasensya itimpakita ni Daddy kan kaitay, ha? Well, awan anyaman na kanyak dayjay. Nasayat mat tanagawid ang dayja babae, Dario. Daddy, nasingpot ni Rodora. Awan bibiyang kono nasingpet. Saan ko akayat dayja aparakan ka? Gaputasan mat gaya madiadal. Waitress lagaya, iti may sa restaurant. Uray may sala nga waitress. Nadalos mat at trabaho. Kan may sa ni Rodora ti ayatek, Daddy. Anya ka matan, Dario? Di ka lang nakapili matan iti sabali nga inarem mo. Nagadwa babay di ta adal. Ngam dayjay paylang a waitress iti may sa restaurant ti kayat mo. Ha! Awan pa'y serbi mapinagadal ko. Basta, Daddy. Uray anya ti bagbagayo. Saan to ang mabaliwan ti pangadeng ko? Ay ayatek ni Rodora, kat iso ti ikalaysak. Saan nakaakayat ti ama ni Dario apara ka ni Dario kunam friend? Kasta nga rod, Andrea. Di nakano kayat ti amana. Gaputa sa anak adi adal. Ay, nagkarumatan dayjay nga ama ni Dario. Gaputa saan ka adi adal? Saan na kan akayat? Wen nga rod. Iso ang narigat gayam ti awan adal na.
Uy, di mo ko na anti kasta, friend. Ado mo ti di adal dita. Ngam, marigatan damot nga agsapol iti panggananda. Kan may sa, uray di adal ti may sa a tao. No saan matlaan na saya at itrato na iti pada na a tao. Awan matla ang serbe ti kinaprofessional na. Sa bagay mo't kit di Wigayam, madamag ko man. Baknang ka di ti pamilya ni Dario? Saan damat ama ko na abak nang. Ngam di adal da amin. Ti inaw na akabsat ni Dario, may sa apulis. Katimot ama na, engineer. Manong Roy, apayakas niya ni Daddy. Saan na akayat ni Rodora apara kanya? Gaputa saan kano adi-adal? Ure man saan ang nakaturpos ni Rodora iti kolehyo? Talagagat mat? Adumat ti amon at trabaho? Jackman amo ka ni Daddy. No apay aman ang tagibasit launa iti pada na a tao. Dahitang rot ti parikot ka ni Daddy, Manong. Ti kayat na diadal ka lumot ti maasawak. Sana bale. Kasaritak to ni Daddy. Bagbagak to. Alaman, Manong. Imbes ni Daddy ti mang bagbaga kadata nga anak na. Saan mat? Isumot tan ti bagbagaan ta. Anyapay ngay. Kasta talaga. Isurutan ni Daddy. Takasla nalipatan nan san anaming pinsan ti sasaw ti Diyos. Gaputan nagbalin mo ten aman ang tagibasit. Daddy, anya day takan kanan nyo. Pasig mat anaman ti kadagita. Saan ka di maiparit kada kayo dayta? Di nakman isuro, Roy. Kanek ti kayat ko akanen. Gaputad damat kwartak nga igatang ko iti kayat ko akanen. Ngam Daddy, bilin ti doktoryo maiparit kada kayo tinamanti ka amakmakan. Di nakisuro ko nakmet. Nalalaing kakit din ngam iti siyak nga amam. Daddy, palpalagipan kayo laeng. Ngam ada kada kayo no saan nyo adang ganti bagbagak. Da kayon tumatla ang timarigatan, Daddy. Sana bale. Uray sumro ti sakit ko. Takabalak matigumatang iti agas ko. Iso adi ka man kundi laing amang bagbaga kanyak, Roy. Kumusta ka, Rodora? Nabayaga saan ka na sarungkaran? Gaputang makumiko makijipagadala na pangisursurwak. Okay aklaang, Dario. Di ka agdanag. Maawatan ka. Ada ko makakayat kung ibagakin ka. Kat sapel ako mata umanugot ka. Sige ibagam laang. Aramidak, basta ka ba lakit di. Kayat ko ngagkalay satan. Sigurado ka iti dayta, Dario? Wen, kayat ko ngagkalay satan. Tapno saan da ka amaagaw kanyak. Ikan na kumapay iti gundaway amang panunot. Maipapan iti dayta abanag. Anya, kayat ni Dario nga agkalay sa kayo kunam? Kasta ti kunana. Ngam kinunak nga ikanak pay iti gundaway nga agpanunot. Hindi mo, saan nakaakayat ti amana? Dayta nga rod ti parikot ko. Kasano amakikalay sa akan ni Dario. Kat di nakmat kayat ti amana. Sa bagay, awan ti maramidan ti amana. Oray saan nakaakayat? Gaputan ni Dario matimang ikalay sa ka. Pagsaritaan mintupay ka ni Dario ti maipapan iti dayta, Andrea. Amangan ngamin no agsubang da nga agamaga po kanyak. Banag adyak met kayat ang mapasamak. Anya ti kunam? Kayat mo nga ikalay sa ni Rodora? Wen, Manong. Kayat ko nga ikalay sa iti kabiita na panawal. Ang kasanon ni Daddy. Di mo't saan na kayat ni Rodora aparakan ka? Awan maaramidan ni Daddy, Manong. Gaputan ni Rodora ti kayat kong agbalin akatakunay-nay ko ititong palbiyag. Sa bagay,
Adda kan iti husto nga edad. Kat amumon ti rumbang aramidam. Wan manong, jak itulok at kayat ni daddy ti matungpal. Sana mabalin nga isuro na ti pusok. Sana rin nga diktaran nak, no asino man ti kayat ko nga ikalaysa, wano ayatek. Saan, Dario? Saan ko akayat dayja Rodora para kan ka? Dayjay kit din sana di adal ti kalaysam. Kasano no sadot dayjay into nagasawa kayo? Ang mga numang namnaman tulang iti sweldom kas maestro. Sana kas dyan ni Rodora, daddy. Amok ti kababalin na. Nuko na ka saan? Saan? Tadyak kayat nga kalaysam dayjay a babae. Ladingitak, daddy. Ngam iti day ti agundaway. Siyak ti matungpal. Ni Rodora ti ay ayatek. Kat iso ti kayat ko nga agbalin nga ina dagiti agbalin to nga anak ko. Talaga gaya manatangkan ti ulo, ma! Daddy? Daddy! Daddy! Kumusta ni Daddy? Imaya ka dagos dito ospital. Apaman anamwak tinapasamak. Delikado kano ti sasaaden na manong. Nasken kano ama opera. Gaputada kano napugsat nga orat iti ulo na. Anya? Kasano da ito yan? Sa payawan kwarta tayo. Daklakid di agatad ti magastos iti pan nakaopera na. Dahil nangarod ti pampanunutak manong. Kasano itan? Adang agpaiso iduldulin ko. Nga, saan laki di nga umdas na jay? Uray siyak. At damat kwartak. Ang amangan wag kurang. Sana bali manong. Agremedyo ta. Patsek nga ado ti mabalinta a pagbuludan iti kwarta a maaramat ni daddy. Agkid daw ta karag iti katrabahuan ta. Kastamat karag iti katrabahuan ni daddy. Alang arod. Kastalaangan ti aramidan ta. Dario, naamak ti napasamak iti amam. Awatam da ito'y Ha? Anya ti kayat asawan da iti Rodora. Kwarta mo da iti awat mo. Inayon mo da ito'y agastusan nyo ka ni dadim. Di mo't kunam ama opera? Kasta nga ron. Ang nangalami ti da iti kwarta. Sabi, nagdakkel agat da ito eh. Awatam kit din. Tulong ko ka ni dadim. Di ka agdanag. Gaputabukod ko akwarta dayta. Alang Rodora. Kat, agyaman na ka. Ang gore ka man. Apay ang naka-uniforme ka nga imay dito ospital. Kan, naka-ID ka. May saka ang maestra. Wan Dario. Noan niya ti makitkitam ita? Iso daytan. Kumusta ni dadim, Dario? Okay mo tanti kasasaad na. Baligid yung operasyon. Nasaya at matno kasta. Rodora, agyaman akmanon ititulong mo ka na kami. Nga oray maditim pakpakitakan ka ni daddy. Kan, aguray kagayam. Apay ang nagilimod ka kanyak. Apay ng bagam kanyak idi. Saan ka nakaturpos iti kolehyo? Pasensya ka lako man ha, Dario. Naramid ko ti kasjay. Gaputa kayat kaasubukan. No napudnumot lang ti panagayat mo kanyak nga oray awan adal ko. Kasta ka di. Kan, tiyak lang pagharap umay sa kagayam ang maestra. Kan nangat nga to pa iti posisyon mo ngam siyak. Saan mat, Dario? Nabiitak pa ana i-promote. Kana, naimbag taagdo mata iti pangisorsoruan. Iso asaan mo adagos ana amuan amay saak mat gayam a maestra. Wan nga ron. Ngam nakaadal ka man wano saan. Si kalatati ay ayatag. Gaputa malaksid anapintas ka. Napakumbaba ka pa ay.
Kat day ti dayawag unay kan ka, Rodora. Kumustan tirik na, Mando? Sino ka? Ay, kwa, Mando. Siya ti ina ni Rodora. Ti agbalinton nga abalayam. Kumusta tirik nam? Nasayahat mo tenteriknak. Isu na laeng ta nakapsutak pa'y laeng. Katagyaman na kiti tulong yo kanya ka. Naistorya kanyak ni Dario. At kayo titimul tulong kanyak di ti ospital. Nangruna ka dagiti nagastos ditoy. Kan kukwayo gayam ti may sa akalatakan a restaurant dito'y lugar tayo. Kan di adal pa'y gayam ni Rodora nga anak mo. Ay, wen, Mando. Naipundar mi day a restaurant iti asawak. Ininot adimoras. Iso anak kay patakder kami pa yan iti branch na iti kabangibang nga ili. Kasta gayam. Jaklaim pagarop, abak nang kayo gayam. Saan met? Saan kami abak nang? Ngam nagsalukag kami laeng. Iti kasta, ada pagbiag mi. Kat kaasi ti apo, napadur as mi met ti negosyo mi. Saan laday ta? Napaadal mi pa iti kakaiso nga anak mi. Kat pagyamanan mi iti Diyos, gaputa uray ti nagtagibasit mo ti anak ko. Nagbalin lataan na pakumbaba. Kat saan nakaapinakpakitaan iti saan anasayaat. Saan mo at agibasitan ti padam a tao, taamangan no iti odina, kat isumat laang ti makatulong kan ka, no dumtang ti panawan nga agkasapulan ka. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributazo. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.